Angenfilod mewn Tronsys gan Claire Friedman a Ben Court, wedi'i drosi i Gymraeg gan Gwyn Williams a gyda diolch i Dref Wen. Mae'r holl angenfilod dwi'n nabod yn bethe anghynnes a chas, yn hoffi'ch dychrynu, eich llowcio a'ch llyncu, gan lyfu eu gwefle a'ch blas. Ond yr hyn maen nhw'n garu fwyaf, does fawr neb yn gwybod am hyn, 'di pob math o dronses, rhai steilus a siapus mewn pob math o liwiau ond gwyn. Ganol nos, i lawr yn y dynjwn, pan mae'r llygod a'r slimod mewn braw, am fod pâr o drôns dur yn creu poene a chur, a gwneud i anghenfil ddweud Aw! Mae rhai angenfilod sy'n llenwi eu trôns efo sludge gwyrdd a gw. Ond gwell peidio gofyn maen nhw'n wneud wedyn. Mae rhywbeth i'w wneud hefo pŵ. Edrychwch ar beth sydd yn digwydd yn yr eira ym mhen ucha'r byd. Dau leidr hyll blewog 'di dygyd trôns rhewog i gadw'u penole nhw'n glyd. Yn y dyfnfor mae rhai sydd yn swancio ar ôl ffeindio llond drysor gudd mewn trônsys drud sy'n berle i gyd. Maen nhw'n gwisgo rhai newydd bob dydd. Mae hyd yn oed rhai yn y gofod, ar blaned anghysbell Fu-Fen, yn chwarae'n ddireidus gêm ceisio dal tronsys sy'n disgyn o'r Sputnik uwchben. A welsoch chi rioed yn eich bywyd anghenfil mewn helynt fel hyn? Mae'n rhegi a rhuo, yn rhegi mwy eto. Mae'r blwming trôns yma'n rhy dynn. Nos Sadwrn 'di noson ei disgo, a phawb yn eu trôns mwya crand, yn aros a chiwio tu allan i'r ogo i gael clywed bechgyn y band. Pan oedden nhw'n joio a jeifio a jiglo eu tronsys yn llon, ar ganol y bopio, dyna'r miwsig yn stopio, a'r troellwr yn gweiddi, Hold on! Mae'n rhaid i ni gyd ruthro adre. Mae'r haul nawr yn codi uwch ben. Os cawn ni ein dala Mewn tronsys mor smala, bydd pawb yn gwneud sbort am ein pen. Nawr, os clywch chi sŵn dan eich gwely, rhyw siffrwd, rhyw sibrwd a si, anghenfil sydd yno, un slei yn straffaglio wrth drio eich trôns newydd chi.